Misie Vergnon, bonzour, mersi pou koz avek nou. 2013 ki enn ane inpe spesial pou bann Morisien, pou ou partikilierman, ou'nn finn lider de lopozision pandan kelke mwa, lider di MMM. Ou ena rezon. Lane 2013 finn enn lane spesial. Dabor pou nou pei. Finn enn lane difisil pou lepei, finn enn lane sonb, enn lane ranpli de difikilte. Pou mwa, 2013 finn enn lane de kontinite an se ki sazi de le gouvernman ki nou ena an plas ek lafason ki lezafer piblik finn zere. Seki finn arive dan nou pei finn parey kouma bann lane presedan, setadir lane de skandal, lane kot gouvernman finn demontre ankor so natir intoleran, de larbitrer, d'enn sertenn form de diktatir. Se enn lane kot lapopilasion inn kontign pas mizer, bann difikilte ekonomik inn kontign frap lapopilasion dan son ansam. Donk, an verite, lane 2013 finn kontign seki lane 2012, lane 2011 finn ete, me selman dan enn degre pli intans. Kouma dir, sa lane la finn vreman mare nwar lor sa pei la e lor sa lepep la. E nou finn gagn konfirmasion ki le gouvernman, se enn gouvernman ki pa zis a bout de souf, me se enn gouvernman an delikesans, enn gouvernman an net pert de vites. Pou lopozision, se finn enn lane kot nou finn dabor insifle enn meyer dinamis dan le remake. Se enn lane kot le remake finn reysi enn meyer kolaborasion, koordinasion ek sinerzi. Laprev, sete le 1er me. E mo pena dout ki lasitiasion pou kontign ameliore pou le remake e pou lopozision. Kanta mwa, pou mwa osi, sa lane la finn enn lane spesial. Ou kone, lane dernier, sa ler la, lafin lane dernier, koumansman de set ane si, zame mo ti panse dan mo lespri ki enn zour mo ti pou bizin asim le rol de lider lopozision. Me anfin, que voulez-vous? Se pa nou ki dikte seki arive dan nou lavi. Alor, se vre, mo finn asim le rol de lider lopozision dan bann sirkonstans tre tris, kan kamarad Paul Bérenger ti tom gravman malad avek sa kanser ki li ti gagne a lagorz. Erezman, tou finn pas bien pou li. Mo bien kontan, li finn rant de Paris e azordi mem, li finn konfirme ki so tes prouve ki li finn preske 100% geri. Kanta mwa, kouma mo dir ou, mo ena lasatisfaksion d'enn travay bien fe. Mo kone ki ti ena boukou apreansion kan mo ti asim sa pozision la. E pou mwa, se enn lane ki mark mwa dan mo karyer politik. Mo krwar se lane ki zame mo pa pou oubliye. Kan le premie zour ki mo ti dibout, mo ti poz mo PNQ, se enn zour inoubliab, parski lafonksion de lider de lopozision, se enn fonksion ki tou lizie brake lor ou, tou dimoun atann kiksoz de ou, ou elektora e lepei an zeneral. E mwa, kouma mo fek dir ou, erezman, avek le koudme de tou bann kamarad e osi avek lexperyans ki mo finn ena, mo panse mo finn a la oter de lakonfians ki mo bann kamarad ek mo lider ti plase an mwa. E mo finn fer travay la a la mezir de mo posibilite e mo satisfe ki pandan sa 9 a 10 mwa ki mo'nn asim sa rol la, mo finn fer seki ti bizin fer, mo finn gard le flanbo di MMM ot e mo pa finn fer mo bann koleg e mo lider onte. Zisteman, nou pe koz PNQ, lepiblik inn gagn linpresion ki inn gagn de gro dosie, setadir de inondasion e le fame aksidan de Sorèze, ou ti kapav fer le gouvernman exploze a sa lepok la. Me evidaman, ou kone, finn ena bann evennman ki finn vini, ki finn ed mwa dan mo pasaz. Mo finn fer, kouma dir, fe de tou bwa, mo kapav dir ou, ou rapel sa, kan le PNQ lor linondasion oubien mem lor laksidan de Sorèze ti poze, kouma nou ti trouv enn gouvernman akile, defansiv, enn gouvernman ki ti pe mem, a enn sertenn moman, anpes mwa poz mo kestion. E mwa, mo panse, kouma mo dir ou, bann lokazion inn zwe an mo faver, parski mo finn gagn osi, na pa bliye, Varmagate, le Ponzi scheme, le skandal de Sarko, kot frer enn minis inn gagn 80 par later avek sipa konbien milion roupi pou li fer so laplant. Donk, evennman inn zwe an mo faver, mo bizin dir ou, kan mo ti lider lopozision, me selman, mo panse mo'nn donn enn koudme pou afebli le gouvernman lor de mo pasaz kom lider lopozision. E mo satisfe de sa travay la. Nou a laport de 2014. Ou panse se sera enn ane istorik? Wi, Bérenger inn dir se lane du renouveau, se lane de lespwar. Se lane kot lesoz pou dekante, pou evolie, kot lesoz pou klarifie. E mwa, mo pena okenn dout, kouma mo'nn dir ou, les jours de sa gouvernman la sont comptés. Nou res o pli ale, mem si li fer eleksion, si li tini ziska 2015, na pa bliye an 2015, an avril 2015, lafin 2015, parlman disoud, parlman stands dissolved, kouma nou lakonstitision dir nou, e si nou tir lemwa zanvie lane prosenn, parski ena enn pake festivite, et cetera, fet relizie koumanse, donk nou pou ena 11 mwa, plis 4 mwa, dan 15 mwa, pou ena enn nouvo klima, enn fwa Lasanble disoud, pou ena enn nouvo sitiasion dan sa pei la, le gouvernman pou kontign, dapre mwa, perdi kredibilite, koule, e se enn kestion de tan. Le Premie Minis ek so bann kolaborater napa perdi nanye pou atann. La, ou pe dir 15 mwa, se pourkwa ki le rimer ki apartir le 8 zanvie, li pou lor terin. Mo ena linpresion ki seki sorti pe lor terin ziska dernie zour. Evidaman, evidaman. Ou kone, an 1982, 2 an avan nou ti koumans lor terin fer eleksion. Lerla nou ti gagn le fame 60-0. Plis ki 2 an mem. Me la, kouma mo dir ou, res mwins ki 14 mwa ziska ki Lasanble disoud. Kouma zanvie vini, nou pou kadriy sak pous terin, nou pou pilonn tou bann sirkonskripsion, le mo dord pou travay lor terin, lazour, 24 sur 24, e mo kapav dir ou, kan sa masinn de ger la pou koumans okip terin, ki li MMM, ki li MSM, ebe, nou pou sakouy pie di gouvernman, e la sitiasion pou vinn invivab pou nou bann dirizan di zour, mo kapav promet ou.